Bueno, ya tenemos los ingredientes listos. Ahora lo que vamos a hacer es preparar, como nos indica las instrucciones de la cajita de harina para pastel. Vamos a poner la harina aquí. Me dice que voy a ocupar 3 huevos, una taza y 1/3 de agua. Yo le voy a poner solamente una taza de agua. Y el resto se lo voy a poner de leche. Aquí tenemos la leche. Le voy a poner 1/3 de leche. Ahí está. Y también dice las instrucciones que le ponga lo de 1/3 de aceite. Ustedes van a hacer su mezcla a como diga la receta del paquete. Yo estoy ocupando de fresa. Ustedes pueden ocupar del sabor que quieran, o de chocolate, que es normalmente el chocoflan, o de vainilla, o la que tengan en casa. Aquí está, ahí está. Y ahora sí, vamos a batir, como dicen, vamos a empezar a velocidad alta y después a media. Bueno, ya aquí terminé. Ahí está. Ahora vamos a seguir con la receta. Es muy rápido de hacer. Aquí voy a reservar mi mezcla. Ahora vamos a licuar nuestros ingredientes. Vamos a poner aquí los huevos. Ahí está. Vamos a poner el azúcar, leche y la vainilla. Otro poquito, me gusta mucho. Y esto lo vamos a licuar. Ya licuado todo, vamos a hacer lo siguiente. Vamos a poner en un refractario que sea para en un traste que sea para microondas, o en un refractario también que sea para microondas, que no se vaya a tronar. No todos los ¿cómo se llaman esos? Refractarios le quedan a los microondas. Entonces vamos a vaciar la cajeta. Si no tienen cajeta, hacen un caramelo, ponen azúcar, como una taza de azúcar con unas 2 cucharadas de agua, y se lo van a vaciar aquí. En lugar de cajeta van a poner caramelo. Entonces ya tengo aquí mi cajeta. Ahora lo que vamos a hacer es a vaciar la mezcla que hicimos. Yo voy a poner nada más la mitad porque voy a hacer 2. Si ustedes van a hacer completo, si su horno de ustedes es grande, pues lo hacen. Y ahora voy a incorporar la mitad de la mezcla. Ahí está, la mitad. Ok, vean, así quedó. Ahora lo que voy a hacer es, lo voy a poner en el microondas. Ya metí mi refractario, ahí está. No lo voy a tapar. Si ustedes quieren taparlo, lo pueden tapar, pero algo que tenga huequitos. Por ejemplo, venden en las tiendas estas como charolitas que son para eso. Yo no la voy a utilizar, lo voy a poner así. No le vayan a poner aluminio, porque recuerden que no se le puede meter cosas metálicas ni aluminio dentro del microondas. Ya lo tenemos aquí puesto. Ahora lo que vamos a hacer es lo siguiente. Aquí el microondas tiene que estar a alta potencia, un nivel alto, el máximo. ¿Cómo le vamos a hacer? Aquí, como le vamos a poner 10 minutos, 11 minutos vamos a ponerle. Le voy a poner 11 minutos. Me voy aquí abajo donde está el botón del nivel, aquí de la potencia, y voy a checar. Voy a oprimirlo, que lo quiero en alta. Ahí está en alta, pero ustedes si lo quieren menos o checar cómo está, aquí es 80, 70, 60, 40. Yo quiero la alta.
Ya que elegimos la alta, nos vamos a darle Start, que comience, y lo vamos a dejar. Eso es importante. Yo antes no sabía cómo usar esto y luego me quedaba crudo, tenía que dejarle mucho tiempo. Yo decía, pues es lo mismo que si lo pusiera en el horno, pero me metí, ya no tenía yo el instructivo, y entonces me metí a internet, a la página de la marca de mi microondas, y ahí busqué, y es para esto. Entonces ustedes aquí le van a poner a la máxima y vamos a esperar a que termine de cocinarse. Bien, ya va a terminar el tiempo que pusimos. Ahí está, ahora lo checamos. Esto huele muy rico. Checamos que realmente esté cocido el pan. Vean cómo se ha separado. Aquí está el flan y aquí está el pan. ¿Cómo vamos a saber si ya está cocinado? Vamos a tener que sacarlo y introducir un cuchillo. Déjenlo saco porque está caliente y no puedo porque estoy con la cámara en la mano. Ahora vamos a checar si está cocido. Con un cuchillo voy a introducirlo en el centro porque es donde siempre tarda en cocinarse. Y miren, todavía le falta como unos 5 minutos o menos. Entonces lo voy a meter 3 minutos más. Nada más 3 minutos y ya está listo. Ya realmente ya no está crudo. Pero otra cosa, acá arriba tiene espumita. Dejen checo por otro lado, por aquí cerquita. Si se dan cuenta, ya casi sale seco el cuchillo. 3 minutos más y está listo. Vamos a meterlo. Van a hacer lo mismo. Ponen 3 minutos, le ponen el nivel que quieren. Si es que ya está, pues lo dejan así. 3 minutos y ya está listo. 3 minutos más y estuvo perfectamente cocido. Vean, hasta sale la boronita del pan donde ya está. Ahora nada más lo vamos a dejar enfriar. Nada más hay que moverle tantito así. Yo lo voy a tapar un poquito y lo voy a poner afuera porque está haciendo bastante frío y ahí se va a enfriar rapidito. Y si no, ustedes lo dejan unos 10 minutos a que nada más se entibie y ya lo pueden. Ya desmoldé mi fresa flan o imposible o como quieran llamarle. Ustedes pueden hacerlo de cualquier sabor. Yo nada más lo dejé 10 minutos que se entibiara y ya lo desmoldé. Yo como le puse bastantita cajeta encima, se escurrió y nada más la fui regando aquí. Aquí está, miren, aquí se escurrió, pero no creo que sea el problema. Huele riquísimo y sabe muy rico. Ya van 2 veces que lo hago. El otro lo hice en sabor vainilla, también pueden hacerlo en sabor chocolate. Si ustedes lo hacen en su horno de la estufa, lo dejan 40-45 minutos normalmente, pero para un apuro, si quieren regalar algo y no tienen qué, y tampoco tienen la leche evaporada, no tienen una leche condensada, y lo que siempre tenemos en casa para los niños es leche y azúcar. Y miren, ya lo tenemos listo. Espero que les guste. Yo lo voy a regalar y no sabía qué y fue que se me ocurrió hacerlo. Digo, algo rapidito y voy a dar esto. Bueno, espero que les guste y se animen a prepararlo, y si lo hacen me dejen sus comentarios. No olviden comentar y calificar. Y si les gustó este video, compártanlo con sus amigos. Bueno, nos vemos hasta la próxima. Cuídense. Bye.